þetta gengur ekki lengur, sko. Guð, hvað ég sammálaði. Það líta bara á okkur eins og heilalausar dúkkur. Sko, hún bara í sófanum allan daginn. Hún Greta? Já, hún Greta. Gerir ekki neitt. Ætlast til þess að ég geri öll heimilistörfin. Svona eru þessar konur. Þetta nákvæmlega eins hjá mér. Sko, hún Borghildur, mál ég þríf, ég vask upp, ég set í vélina, ég sé börnin, en hún Borghildur, hún kemur heim úr vinnunni og byrjar á því að henda sér í sófann og þamba bjór. Bara fáránlegt. Hvað á maður að gera? Ég veit það. Svo eru þær svo lokaðar. Já, og alveg, það ekki hægt að tala við þær. Það tjáir engar tilfinning. Nei, það geta það ekki. Þetta bara eins og vekkur. Þetta alveg hræðilegt. Svo gerur hún ekkert nema stundar stanslaust kynlíf með mér. Í alvöru, það nákvæmlega eins hjá mér. Það alveg eins hjá mér, eins og maður hafi ekki eitthvað betra að gera. Nákvæmlega. Til dæmis þessi öll húsverk sem maður þarf að gera. Já. Svo fæ ég aldrei að horfa á þær myndir sem ég vil horfa á. Nei, alvöru. Já, eins og Bridget Jones' Diary eða The Proposal. Ó, nei, Ryan Gosling var svo æðislegur í henni. Alveg gorgeous. Já, en sko málið að Borghildur mín alveg eins nefnilega. Hún hlustar bara á þungarokk og rock og metal. En ég fæ aldrei að hlusta á það sem ég vil hlusta á. Eins og til dæmis Justin Bieber eða Rihanna eða Jón Jónsson, það bara kemur ekki til greina. Svo, þegar ég að gera hússtörfin, já, þá grípur hún bara rassinn á mér. Nei. Jú. Það alveg eins hjá mér, en sko hún ennþá verri, konan mín. Hún tekur aldrei eftir hvað ég gerir mig fínan fyrir einhverjum einasta degi. Greiði mér árið hárið og fer í fótsnyrtingu og svo rakaði mér leggina. Já. Meðan ég man. Ég þarf örugglega að raka mig á morgun. Hvað finnst þér? Já. Það ekki? Jú. Ég sé til. Já. Svo leit ég stytta á mér hárið hérna daginn. Já, ég tók eftir það er mjög flott. Hún tók ekki einu svona eftir því, sko. Nei. Sagði ekki neitt við mig allan daginn. Ertu að meina þetta? Konur eru bara svín. Við verðum að ganga í blásokkarhreyfinguna. Bara núna strax, sko. Kaffið mitt orðið kalt.